sa sintomas ng sipon. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Wara pa dinin kuryente. Baysa na po ta gabos man kita na ka-experience kaan itong mga nakakonektar sa Washington and Bitano substation. All feeders po tabi yan sagkod alas 6 nin pagkahapon. Feeling ngunan Kuya Nald, itong sa mga malls digis sa tuyang palibot, pano nin mga mall goers. Dahilan ta syempre duman sa mga wara manin halos may mga nagkahiling ako Kuya Nald na mga Bicol University nagpautob nin blended learning. Dahil sinda mag face to face, posibleng magkaigo na lang nin mga activities. And then iba pang mga paagi tanganing dayman maatraso itong sa indang pag-eskwela. May mga eskwelahan, mga pribadong eskwelahan na wara po unin klase. Di ko lang sure Kuya Nald, duman Kuya Nald sa Daraga Central School, sa Daraga High, may klase ngunin na pagkaldaw. Wara man. Iyan po nga ni dahilan sa naka-schedule na power interruption. Hali po tabi iyan sa National Grid Corporation of the Philippines. Ngunyan iyan na pagkaaldaw September 19, 2024. Kaya medyo online class sabi ni Kuya Ronald. Marayman Kuya Ronald, takairak man kan mga estudyante, lalo na kung medyo dakol itong sa mga number of students sa kada classroom, tapos nagsusurusuan iyan, kaya mas marayman gararay na magkaigwa na lang ninsiring na sistema ka na pagklaseng na pagkaldaw. And sa aga, igaman ko yung kinaka-schedule. Pero dyan, iyan po sa Primer Distrito kan Albay. May mga activities lang. Nagigibuhon an NGCP. And kasabay ka iyan, may mga parallel activities man po an Albay Electric Cooperative o an Aleco. Maray na pagkaudto kay Kuya Jerel Aranya. Sabi na, Ma'am A, good noon po. Malumlum na an weather and may kunting dampi ng hangin. Digdi po sa Camarines Sur. Digdi without blackout. God bless all over the world. Maray pa dyan Kuya Gerald sa imong lokasyon. Gari diit sa naan mga insidente nin pagkawara o wara nin supply nin kuryente. Pero dahil nga ni dyan, nagkakaigwa man in mga interruption o naka-schedule mga activities an anapoligdi an Albay Electric Cooperative. Bago kita magpadagos kan sa tuyang mga oradorya ngayon na pagkahapon, kung ang tapuan mga informasyon, hali dyan sa luwas. May mga duwag na informasyon si Kuya Al Armario. Kuya Al, maray na pagkaudto na po. Thank you so much, Angel. Live kita ko niyan digdi sa Naga City para sa Grand Finals kan karantahan o rugmahan kan ako Bicol. 10 years na ini Angel, kaya umaga sarong dekada na pag-promoter ini kan ako Bicol sa karantahan para ma-develop ang talento kan sa tuyang mga may hilig sa pagkanta digdi sa Bicol Region. Kaya regional ang laban digdi. Apo. Maglalaban so anong na mga probinsya sa tulong categories. Ang Albay, yung mangingilot sa nangingilot sa listahan sa kids category. Ang Albay, ang magiging panlaban ta sa kids category, yun si Siyay Rebellion.
taga Ligao City ini tabi Angel. Mm-mm. And magkakalaban niya man hali sa Sorsogon, iyo si Pauline Fem Aidalia. Pauline Fem Aidalia kan Sorsogon. And hali man sa Masbate, iyo si Cesar James Goyala sa Masbate. And from Catanduanes, si Tricia Hey Alarte Gianan. Yan. Sa Camarines Sur, iyo si John Denver Molina. Yan. Kumusta ang pasok ko, Angel Tabi, sa ere? Okay man po kuya, clear man po ang sa imong signal. Para mo ta digdi kaya sa naga, Mm-mm. problema sa signal, lalo sa mga cellphone, difficile makakontak. Opo, opo. Wanda gani may problema sa network, kasubanggi pa. Anyway, maringanin mo yan na kalusot kita. Mm-mm. Dito sa linyang ini. Anyway, balikan tayo ito. Ang panlaban ng Kamsur iyo si John Denver Molina sa kids category, and ang sa Camarines Norte, panglaban nila ay si Corby Camacho. Yan, kompleto na sa anim sila. Anong sila magalaban sa kids category. Ang sa pwede pa category naman, ang panlaban ay inot sa Catanduanes. Ang panlaban ninda si Armando Sorban Bitome. Armando Sorban Bitome. Ang Camarines Sur, si Edward Domasin Di Manarig. Yan, Edward Domasin Di Maranig. Di Manarig. Yan, okay. And sa Albay, ang paglaban taman iyo si Jonelyn Sarte Mingorio, taga Pulanggi Tabi Angel. And sa Cam Norte, si Rosemary Bardel, Cam Norte. And sa Sorsogon, ang panglaban ninda ay si Reynaldo Dandre Discaya. Sorsogon. Ang Masbate, at panglaban ninda sa pwede pa kami category, si Danilo Atacador Senior. Yan. Okay, so sa adult category naman, sabi Angel. Sige lang kuya. Sa adult category, hindi matindi nita, 50 mil digdi ang premyo sa champion. Magiging champion. Ang panlaban kay Masbate sa adult category, si Dalia Morales. Cam Norte, Kathleen Joy Labrador. Sa Camarines Sur, ang panglaban ninda si Princess Aliman. Ang Sorsogon, si Rickmar Diaz. Sorsogon. And sa Albay, si Justin Nabo, taga niya ng sa Kitinday kan Kamalig. Matindi Kamalig, yung panlaban tango niyan, Justin Nabo. And sa Catanduanes, ang panglaban nila sa adult category si Diana Ali, Angel. So yun yan ang matinding maglalaban. 18 yan. Kaya junior mo niyan, o nikatanin ko, medyo gas-gas na sa iyang muro sa kagitara. Sa 2 round na so ginibong audition, kasubanggi, na matangan, yan ada, round 2 gilaray, final audition para master hanggang sa inda mga tansyon, matindihan mga kantang preparar rin na para sa nakakulang premyo sa Bicol, lalo na ang sa adult category 50 mil. Sa pwede sa category 30 mil yata, 30 mil, and sa kids category parang 25 or 20 yata. Ayaw naman kaya atin sa dito
listahan, Angel. So abangan tayo. May naghahapot tigdi Kuya Al. Po? May naghahapot tigdi po kung sa inda ang venue nindo dyan kainiong grand finals kaining orugmahan karantahan. Hindi ini tabi sa LCC Naga. Mhm. LCC Naga sa Barangay Sabang. Mm. Sa duwa yata ang LCC ano? O duwa yata ang LCC digdi yung yan sa sentro ng Naga pero digdi sa LCC Barangay Sabang. Alas 3 iyan Kuya. Alas 3 kaya nag-ready na kami ngunyan ang mga participants digdi. Ngani nag-imos-imos naman kami para sa pagpakiring na duman sa LCC para duman sa pag-eksakto kasi nga ang ororon, eksakto alas 3 supunan ni kami yung Opo. rawing ang programa. Kaya may island kini live sa Facebook kan ako Bicol and siguro sa Toya may replay na lang ini sa mga masunod na oras. Apo. Dahil kita makakalive dito medyo harayo and yun na nga nini medyo may problema ang mga signal digdi pero anyway yaon ang remedyo na mahiling ini kan publiko para sa benepisyo kan mga katugangan tang Bicolano. Ready na Kuya, naplansya mo na sa imong tuxedo/barong? Yan, binitay ko na digdi. Saro kaya yan Kuya Al sa mga tiga-abangan ko, pati baga sina Congressman Jill pag Sabado. Tiga-hapot baga yan kung ready naan sa imong Japorms. Ayan Kinayan ko na. Hinangir ko na kasubanggi pa. Gari na, Hinangir ko na digdi sa room ko. garitig plansya na ni Tita Ami. Para sigurado na. Ano na? Apo. Ready na yan. Ready Apo. na. Makamiss man Kuya Al, dati baga, pag igo kata dyan kan ining Bicol Food Expo, ining Bitfex, talagang nagpaparticipate kita dyan. Yung may mga pangyakta, mga importanteng priority ngon yan. Anyway, ayaw man na nagkubikon kiraray. Yung sa rong dekada na ini, kaya importante yun ngon yan maray ang event na ni. Kumbaga, special ini. Lalo-lalo na kung umabot sa tuyang bisita, baka umabot si Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bumon, or si Executive Director Attorney Pido Garbin. Apo. Okay, ready na kami digdi. Sa mapipang kami ang programa alas 3. Kung yan mo natabi ang update digdi hali live sa Naga City. Ayun ang tropa ka na Bicol. Alarmario po. Thank you. Thank you so much, Kuya Al. Hali po siya dyan sa Syudad Canaga. Iyo manangad, Kuya Al. Ngunit na pagkaaldaw, gigibon itong grand finals. Kan karantahan o rugmahan, asin tarabangan, kan Ako Bicol Party List Season 10. Naramdaman ko, Kuya Al, sarong beses lang ako nakapartisipar, nakaiba duman sa tuyang Bicol and Food Expo sa Syudad Canaga kada bes na bulan in September. Pero napindyan yan, napundo yan dahilan nga ni sa COVID-19 pandemic and antabayan man inudigdi sa DCGB itong so activity mi man sa Oktubre kasabay kan sa muyang anibersaryo iupuan Earth Forum. Kaya duman po sa mga nasa Naga, pwede ka mo magbisita dyan alas 3 din pagkahapon sa LCC sa Barangay Sabang, Naga City, Tanganing, Hilingon. Irinda, suportaran po ang mga pambato kan anom na probinsya kan Bicol Region sa tulong kategorya. At mahiling nindo dyan, so pormahan ni Kuya Al Armario. Dahil siya, pun pa ka ito sa good ngunyan, siya man na host ka iyan na programang iyan, kompetisyon na iyan kan Ako Bicol. Basta ko lang po ipig pakasuyo ni Tita Amari Honrado kan ginubatan. Pig-informaran po ang gabos na nakamidbid, mga relatives and friends ni Sir Carlos Simanes Espres na siya po ang binawian na rin buhay kan Setyembre 14, 2024. Ang sa iyang bangkay ngunya na nakapatente sa St. Peter Chapel sa Sucat, Parañaque and ibabaliw po tabi iyan sa St. Peter Chapel sa Iriga City sa Sabado po iyan nin aga, Setyembre 21, 2024. Para po sa lugar and kung nuarin po ilulubong ang bangkay ni Sir Carlos Simanes ang ipapaaram na sa natabi sa mga masunod na aldaw. Tataw po nin abiso si Tita Amari Honrado kan Ginubatan Albay.
Maray na paggaudok kay Ma'am Lorna Plaza and then kay Sir Edwin Magalona. Sabi na maray na udto po Ma'am Angel watching from Manila. Basakan ko man po ining abison ipigpadara sa Muya Digdi kan Diyos Mabalos po Foundation Incorporated. Magkakaigo po sindanin Smile Chain, Cleft Lip and Palate Surgical Intervention Mission sa September 27 po iyan dyan po sa Tanchuling, sa Esteves Memorial Hospital sa Legazpi City. Ang schedule for laboratories and imaging is naka-schedule po iyan sa September 23 and 24. Alauna po nin pagkahapon. Just in case na kamuan may concern, may clarification, may mga question manungod po sa siring activity kan foundation na ini, makipagkomunikar po kamo sa 0917-521-3883, 0969-2468-826 o sa numerong 0912-1785-282. Halos taon-taon man ining pigigibukan Diyos Mabalos Foundation. Takan nakalihis na taon ko yan, Alda. Nakauron ko kay iniso pamayo kung saan saro man ini sa indang mga mga lakdang tanganing makatabang man po duman sa mga kaakian, mga personang igwa po nin cleft lip o cleft lip and then pigwa paagi po ninda iyan sa magakanigong surgical intervention. Makipagkomunikar lang po kamo dyan sa indang opisina o sa mga nasabing numero. Nakaibanan ko po sa technical si Kuya Ronald Baldo, sa IT nga po dyan si Jerome Nico Martinez, sa production si Shara Leron, sa newsroom sa muyang news director, si news manager Sir Mar de la Cruz, and then si MJ Jeresco. Ako po sa itong nakaibahan, ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay